Dámilọ́lá Àbẹ̀bí ó bá gbéra ńlẹ̀ ó dìde. Ọjọ́ ìbísùn wọn ó dára láyé, ó dára ká máa rántí ọjọ́ tá a bí ni. Ó ṣe pàtàkì ká rántí ọjọ́ tá a dé pèèpẹ̀. Ẹni ọdún bá bá láyé ó yẹ kó ṣọpẹ́. Olúwadámilọ́lá mo bọ́ yọ̀ mo bọ́ dúpẹ́. Ó ti ṣọdún èyí náà kórìjó pẹ́ láyé. Ẹyin fún jowó Àbẹ̀bí ó, abẹ́yí funfun bí ké, abohùn dídùn lẹ́nu bí tẹyẹ, ojúre pépé Bílíkísù, ẹ̀yìn mẹ́nìgún, èjìwùmí rẹ̀ ní ké sí. Ìwọ́n lọmọ nílùú Àró, ìlú Òrò amẹ́kùnláyè, ọmọ ògògó òkú lóde, ọmọ òkú láàárọ̀ òkú lọ́jọ́ alẹ́, ọmọ adìyẹ sún wọ́n ṣe bí kúkú ńlókú. Kí wọ́n tó lọ́ta tán adìyẹ dìde ó yọ fanda. A kì í foyin sẹ́nu ká sunkún, ọmọ aráyé ò ní rí ọ̀sunkún, ìrèdòjú owó rí. Ìwọ lọmọ nílùú Ìláró, ìlú Òrò náà ọkọ ìyá ńlá. Ẹ̀yin lọmọ erin lónìí bú, ẹ̀fọn ló lọ́nà. Ọdọọdún ni láǹso, ọdọọdún ni kànso lọ́gbọ̀nlọ́gbọ̀n. Òjòjò kì í ṣowó kó má lè nájà kòkòkò lárọ̀ tá ń lé igba ọdún kan.